Coloca tu cuerpo en una postura cómoda, con tu espalda recta y en un espacio tranquilo para poder relajarte. Cierra tus ojos lentamente y observa cómo todos tus músculos se van poco a poco soltando. Disfruta de este momento que es solo para ti. Lleva la atención a tu respiración en este presente momento. Observa su fluir natural, el ir y venir del aire que entra por tu nariz y sale por tu boca. Ahora toma aire inhalando profundamente, reténlo por unos segundos y exhala por la boca lentamente. Mientras continúas realizando este ejercicio, visualiza tu día ordenado y perfecto como si ya hubiera sucedido. Si vienen pensamientos invasivos o recurrentes, déjalos pasar. Solo obsérvalos, pero déjalos pasar como una nube que se va lentamente, y concéntrate en la respiración y en tu vida perfecta. Mantén tu estado de paz y tranquilidad y cuida tu mente. Sigue respirando, inhalando profundamente, reteniendo el aire unos segundos y exhalando lentamente. Mientras repites por dentro estas afirmaciones. Yo soy luz, yo soy paz, soy confianza. Confiar en mí abre nuevas puertas e inspira a otras personas. Soy capaz de lograr todos mis propósitos sabiendo que todo depende de mí y de mi energía. Yo creo en mí y en mi poder interior. Soy fortaleza, amor y alegría.
Sigue respirando profundamente mientras estiras lentamente tu cuerpo. Tu espalda, tu cuello, tus brazos, tus piernas. Observa cómo se han relajado. Abre lentamente tus ojos. Ahora te encuentras en tu momento perfecto para empezar tu día con confianza y paz interior. Atención a las alegrías que vivirás el día de hoy. Quédate unos minutos disfrutando de este momento. Cuando estés listo, poco a poco ve moviendo tu cuerpo. Incorpórate. Esta sensación de paz y tranquilidad te acompañará todo el día.